acïn kë thɔ̈ɔ̈ŋ ke ye, acïn kë thɔ̈ɔ̈ŋ ke ye, baby. Duga ye man, J Badu Promotion, Young Daddy Promotion, King David, KD, KD, KD. Sorry, baby. Sorry, baby. Cïn ni duɛl lo ye di mɛn kai. Cïn ni duɛl lo ye di baby. Acïn kë piɛŋ nɔm, acïn kë piɛŋ tɔŋ wärë dhïth ɛn. Ku acïn kë piɛŋ tɔŋ wärë dhïth ɛn. Ku acïn kë piɛŋ tɔŋ kɔc ruai kekë. Cïn ni raan lo ye di. I love you, I love you, I love you, baby. Na ca ye wööc ke päl ɣɛn, ke päl ɣɛn. Sorry, baby. Piny nɔm acïn awuɔc. Sorry, baby. Duga ye riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u. Sorry, baby. Yïn ca be kɔn man të yïn amuc të gëlɛ̈th, yïn aboŋ të tuɔŋ të piɛth ë piny ku të rɛɛc ë piny ke ɣɛn ë këdu. Mama, ya. Ënë pande. Pande en Africa ke ya kɔɔr ya lɔ ke cï mɛn da. Ben. You're welcome. Luel dït ë bï thïn. Yen mama, ca leec, luɔt piɛth cïn alot. Pan bɛ̈n thïn tïtï ka ŋa kɔ̈k, so, ka kɔ̈k pan ka ca piŋ na. Oh, ka panda piɛth. Ba yen ka jɔ tuɔ̈c ya lɔ bï we jɔ luɔi we kɔc bä tën. Acïn ŋö wai, ya. But abä ke dun nɔm tën aye pandu. Ka pande yïn raan apiɛth. Ya, ca tïŋ dhaman thɛɛr, ya. Oh, jɔ cam rɔt lɔ. So we've got used to weather, like, wok kɔn tɔ̈ Kakuma tën. Juk lɔ aɣeer. So, rit cɔ rit ci, like, weather cï rɔt geer, but ŋot, cïn. It's okay. Yïn cuk lɔ welcome. Na yak lɔ tëtï ku yak wala ta wä mïth kï. Ka yïn ke raan ca mit, ke raan cï rok. Man yïn cuk lɔ Africa. Ku cuk rɔt ca bɛ̈n në nya bani. Mama, kë ba ɛn, I'll cut long story short. Ɛn bɔ̈ kën nyan thiin cɔl Abuk. Yani, du cïn de acïn ŋɔ̈th ɛn. Taban akën kɔn yök. But ka ca ke piŋ ke ye ke looi, aca miɛt piɔ̈u. Ku nyan cït këtï, ë piath ba thiaak ku ba bɛ̈i kuandu yic. So, ɛn ë bɔ̈ wɛ̈tde, ku ɛn cï kuandu ca lɔc. So, ye aya gɔl yïn, yïn adhuɔ̈k, wun mïthku, ku jɔl a yïn nyan thiindu na ca nhiaar. So, yɛn cï bɛ̈n wɛ̈tde. So, kë lueel ɛn ka ba ja piŋ. Oh, ee yen apiɛth mɛnhdi, yïn ca lec, wɛ̈t piɛth ca looi. Ë löŋda ku wɛi muɔnyjäŋ, na yak lɔ tëtï, ku yak piɔ̈ɔ̈th na mïth akëckun. Bäk ya lɔ dhuk nɛn keek, ku kɛ̈n ke we nhïïm lɔ wɛl kawajat, ke wo ca mit piɔ̈ɔ̈th. So, an cï piɔ̈u lɔ yum ya raan cï nyuɔ̈th abuk yic. Abuk aca mai, ku cï baba de mai. Ku meth aye muk cän bï luɔi këpiɛth. So, na ca bɛ̈n ya an cï piɔ̈u miɛt. Ku löŋ Jiëŋ aca tiŋ, yen ka cïn lɔ të mɛi tïŋ ku lɔ bɛ̈n, ba bɛ̈n thiic man de kë Jiëŋ aŋot ke ya thiic. Aril ë jɔ run ënɛŋ mïth cï bɛ̈n ë run acie bɛ̈n, ëbɛ̈n acie bɛ kɔ̈ɔ̈c ë bap thok. Wën le yïn kɔ̈ɔ̈c ku la ye tïŋ guɔ guɔ̈ɔ̈r yɔ̈ɔ̈c ya lë ba la yɔ̈ɔ̈c raan cït wun mïthkï. Amɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët bɛ̈n cïn bɛ̈n, acïn kë ba lueel. Nhialic kën yïn mɛnhdi, ku yïn ca loor paandi. Yïn ca leec. Yeah, yeah, okay. Ana kana kama na bi kede la supermarket. So, ka bak la jam kene. Yo, kede biara kora. So, kene wo bode. So, e jam kene ni ka do. Era kora. Baba la de. Ipiɔl. Yïn abuk yïn cä muɔ̈ɔ̈th. An cï lëu bɛ̈n dhaman thiinë. Man abuk aca bɛ̈n, ba cï an lor apiɛth, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Pandun cä lɔ bï tïŋ. Wek kɔc bï cä lɔ bɛ̈n. So, kë ba lɛ̈k kë bï ɛn, kë bï ɛn ë wɛ̈ɛ̈r nyan thiin duɔ̈n cɔl Abuk. Abuk acï nyuɔ̈th ɛn, guɔ nhiaar arëët, ku ja ŋic, yen nyan thiin cɔl Abuk, aca nhiaar ba ruääi, bɛ̈n kɔc ke paanden. So, yen kë ca bɛ̈i, bï ɛn jɔt paan aɣeer, ba bɛ̈n Africa, ba bï yök ɛn wek. Okay. So, yen kë bɛ̈n. Oh, yïn mɛn de yen ka lec arëët ya. Ku ya kë piɛth, ciɛɛŋ kë thɛɛr on top. Ai, taban ka thii yuku looi tënë ka thii ŋö wur kuɛɛn. Kun ca tïŋ ë raan wën cï rɔt duɔ̈ɔ̈r looi ama thii raan bɔ̈ tëmët. Ku thiin acï man Abuk acï lɛ̈k ɛn thïn, cï baar amääth, but aŋoot ë kën, cï rɔt tiɛŋ tëde. Ku man aca tïŋ cï bɛ̈n. So, yïn ca luɔɔr. Yïn ca lec. Yen ëbɛ̈n. Të thiin cï dɔŋ ë dï palok, të thiin cï dɔŋ ë ku jɔl ë looi man Abuk. Ai, cɛn, mai. So, ka lɔr ëbɛ̈n. Cï ŋic bɛ̈n. Yen apiɛth yen. Ee, yen mɛn dï, jɔ dhok piɛŋ, ku jɔ cath apiɛth, wac piɔ̈n diɛt nam cïn wën en. Baŋ thiin abuk jɔ looi. Ee, yen dï ba ruai. Ee. Baba, ca muɔ̈th. Ca tïŋ paan looi, ca looi. Ee, yen. Lɔŋ piny cï döŋ, ya ŋɔ̈ɔ̈th cï abuk pal kɔ̈k. So, yïn ca muɔ̈th. Yen ke tëde mɛn, ni am ni kɔc thïn, make sure bï ya bï rɔt lëu. Can kueer cïn bɛ̈n thïn në ŋa, yïn abun nɔm mɛn dhï, acan piɔ̈u miɛt. I will make sure that bï rɔt lëu. Kan cï piɔ̈u miɛt. Mɛn dhï akɔɔr kuany kek. Ca apiɛth. Mak kɔc paan. Yïn ba jai ŋot yï dhuɔ̈k thok tënë kuni. Shukran. Oh. Abuk mɛn dhï bara. Lodi ma. Ito bara ta ito. Nyau ci yen telephone do ya yo yo ce. I think the battery on, so yeah. Okay. Yeah, okay. Ka ba kwany e tin na mɛn. Oh. Ana kaman cï lɔ bɛ̈n. So kaman kën abä ɣer. Ye luel kɔɔr. Kɔɔr yen athiek. Ke bï yen. So kënë ka ba lëk da mɛn. Nɛŋ të ŋic në. Cäŋ ɛn aye jam aye. Akuc. So, ke kaman kënë acï bɛ̈n ku cï wɔ dhiëc, ku acï yök piny. Yen ku jɔl a baba du. So, acï wël ke bɛ̈n lueel. Ku acï piɔ̈u miɛt yen mɛn dhï, mɛn kuan piɛth. So, raan kënë ayan kɔɔr can. Ba dhil luɛɛl a ɣöt can bï dhil. Akɔɔr ba luɛɛl a ɣöt bï dhil. Can anɛŋ piɔ̈u a jam telephone ke, ku bï wan ku bï ku nyuc baai në mɛn, ku bï ku jiɛɛm ku kɛn ba wadu. So raan lɛɛn acï gääu kɔɔr cän, kɔɔr tiŋ paande. So ye luel, can ɛn acuk gam wun ba wadu. Cï kɔ̈k? Aca kɔ̈k. Abuk mɛn dhï a rur adï luel ya. Ë paan kënë tïŋ man mïth ake kun jɔkï lɔ thukul yic nɛ. Pïïr bɛn acï baba du acï pɛɛt cin wei. Kuën ë kï piath kën na cak meth dhiëëth ku tɔ̈ piɔ̈u thïn ke we kony. Däkë jɔ rɛɛc dï mɛn dï kë pïïr cie jɔ riɛl dä. Cï kuat can ba lɔ pïïr piɛth yic. But ma cie lazima ba raan ba yer ba jat jany jɔ pïïr piath. Ee, ku bï looi dï? Cï ku riɛt eŋö pïïrdu piath? Ye nɛn en kɔɔr bï na kony, ŋën ë wuur. Jɔt nɔm da jiɛɛm ku mɛnhdi, lɛ̈k yic ɛn, kuany yic a. Cï tïŋ man pïïr arëlë. Ku aca lueel an, ku lueel mama ë köl mïth, mïth akëc ku abak bɛ̈ny nhial. Bak bɛ̈ny nhial ë kueen nɔ, kueen ë kueer kë cï bɛ̈n. Mony nɛŋ piɔ̈u cïn kɔ̈th, ku ariu rɔt ku acï rɔt lëu. Ke ruth thii kuɔn kɛr woc thok, ke cie kɔc woc thok ye ke bak ala. But man, raan thiin ë lueel en raan ŋiɛc ɛn cï kɔ̈r mony dïn. Raan thiin ë lueel kënë ye kɔc bam në thok mɛn, cï kɔn kɔc wël ŋic telephone ye mɛn ye lɛɛr. Acan acï bï ke wo yic ku yïn la yic. Yen ke moc. Mony awën cï bɛ̈n wo nhïïm wan wuur, yen ke moc. Të ku yïn dhurum tɔ̈ wo thïn, ke yen ke ba jäl ɣɛn. Can mony thiindun nhiar acï wo bï lɛɛr acïn të leer ë wo thïn. Ku bï rɔt kï këde man an cï piɔ̈u ba dhiɔp. An cï lë ba looi force ba raan cï ŋɛr ba thiak. Okay, ku ba mïth akëc kun kony ëdï. Mɛnhdi alɛɛda. Nhialic abɔ̈ töŋ kuany ɣɔn acï lazima. Jɔ kɔc kony thaar dï mɛnhdi, mɛnhdi. Kony kɔc thaar dï. Nhialic jɔ kɔc kony. Ɣɔn an, an mama. Dïk nuan arëët lë wën baba, wë baba wɛ̈ɛ̈r bï. Ku ku ŋic man dëk mɛnhdan cuk dhiëth an, ë bï luɔi wɔ. Ë lazima ba thiaak. Tënë mony anëŋ piɔ̈u, ku apiɛth yadäŋ. Ca mɛn ku ɣɛn aguɔ̈k monydun kënë. Ke en mony kënë anëŋ piɔ̈u, ku apiɛth. Ku abɔ̈ të mec. Kɔc yic mɛndɛn ë röör man aye wïc jai lɔ bɛ̈ɛ̈i ke kɔc yiic. Na jɔ yï thiɛɛm mɛnhdi, jɔ muŋ awään ye baba du yen ë tiit nyin, ku tiɛɛt nyin. Cïn cïn yï lɔ lɔc mɛndɛn ë. Yïn ë lɔ lɔc mɛndɛn ë, yïn ë nyuɔth, ku yïn ë ya namba. Yöŋ yïn akɔɔr can ba bɛ̈n rɛɛc. Cï kɔɔr can ba piɔ̈u miɛt. Yïn kɔɔr ba thukul du dhöl thok, yen mony yen abï la looi. Mony thiin duɔ̈n acïn të le we pïïr duɔ̈n nɔm thïn. So jɔ ca kääc bï lïïr thiëŋ nyanda, ku acie nyandiɛn. Abuŋdiɛn na yï mɔ̈ɔ̈k yïn, acïn yïn thiëŋ kënë rɛɛc. Yen ë wɛ̈t ye kë, kɔɔr ë wɛ̈t cï kɔɔr. Eeŋö ye mɛth, eeŋö ye mɛth, ajɔl ke bä maŋ ëmɛn, kara agu. Agu. Bä bɛ̈ny wut, yɔŋ yïn awut ënë. Ka ku yïn ajɔl kë cï gɔ̈th guan cam ayï. Dɔc bɛ̈n bï abuk, dɔc bɛ̈n bï. Bä kuany yic ɛn, yɔŋ bär, yɔŋ cï yeth. Yɔŋ yïn bä maŋ. Yɔŋ yïn amaŋ ëtök ëdï. Ë thiëŋ kënë lazima bä gam. Kënë kuɛth ëlë yɔŋ yïn ajɔl, yɔŋ yïn ajɔl abuk kɔn cän bä raan dɔ̈ŋ paanë. Mïth ka däk awën ke yï bä ke lɔ muk wën wun. Aka lɔ bä ke wën ama wën däk cä. Aka wën lɔ bä mïth muk ku cie gam yen ajɔr ke bä maŋ tör cï kor bä rɔ bä. Aka mama ye yom, ye yom cie thiëk acie. Ye yom ŋu? Yom ŋu jɔt yïn rɔt yï ca yök lɔ mama ca thök jam. Yï cï rɔt jɔt thaŋ ŋot. Pan ma yɔŋ kɔɔr meth mïth cak jɔ muk run riäk acï guɔ̈p thiai. Ë? Diɔ̈ɔ̈r ë jur ëbën, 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 acï rɔt pal piny amara nɔm ai mïth ken kek aa luui. Ku meth alueel ba jɔ aŋoot. Ee bï jɔl abëë ku yuɔ̈u kë telefon aɣɔp, yɔŋ ee telefon adï ɣɔp të cie can yuɔ̈u nyan. Ye rɔt thiëk dɛ acie mushkila. Ye rɔt thiëk dï. Na yen kënë monydun nyuɔ̈th ba paanden ala diɛɛr man ë bei thok. Ë? Abu? Lazima ba thiaak mony kënë cï kɔɔr wël kuan nyan mac man nɔ̈k ba nöök sitting room ë paandiɛn yic. Ah? Kan wut tiŋ cï thiɔ̈k bï dhiɔp, yɔl ë ŋa bï ka muk ë mïth thiik. Nyan ë jur man abï mïth akëken bei, ku luel meth në piny ë dhuɔ̈k thiik, ku ŋa diën tën wiɛr anyuaar ë tup kɔɔr ban ban cï dhuɔ̈k thok wei. Nyan man. Wo bï wïr pan wo run nɔ. Arïp awëi thëkin ban ke yaŋ ku jɔl a pan ë monydun. Lazima ba thiaak mony kënë. Jɔ meth rɔt jɔt paan aɣeer të cï mec bï bɛ̈n lɔ nyieth. Ku lueel në piny nɛŋ ŋö? Ë? Ye cɔl ŋö? Ë? Bɔi bä rɛɛn wala bɔi ŋö? Acie kë tɔ̈u wään thiaak wɔ rut ɣɔn wuur, acie kë tɔ̈u kënë, kë la rur, rur abä ku diɛn ë baai thok ë kɔp ënë. Ëthe ku bä understand wok acï tɔ̈ tëthɛɛr. Cï tɔ̈ tëthɛɛr, nyandiɛ̈. Nyïïr akëckun thii käkë, në run ke dhïc akën kɔn jam yï tëthɛɛr ka cie yï. Yï ŋoot ë ca nath kënë yï wän, oi, wä juɔt wuur cie ba kɔc ben kuɔny bei. Abuk, ku yen ajuɔt ë tup ë anɔm ku ye ba ben dɛɛny thok. Ë, nyan? Dɔc nyuc piny ku gam thiëŋ kënë këdiɛ̈ rɛy. Ë thiëŋ kënë gam, cän an kɔɔr ba ben yum. Yo, meth, yo, cï meth ruk, ye tïŋ pan ma wäth yan de ŋo, jam meth muk ror adï. Anɔŋ kë cï tuɔl tɛ̈n pan America yï man nyaŋ kɔc ye muk amïth ke. Ku luel meth në piny, kara mony dun ba ɣɔc kan nɛn ka cï ya yï jur yot. Wuur akɔɔr ɣɔ̈k. Na cï ke juëc ke ɣɔ̈k ëbɛ̈n tiŋ thii akɔɔr bï thiaak. Cän an cï däär col ë that ë töny cök. Ca gam ë bï thiik. Cän na cï gam ke anök rɔt ba ke lim muk mïth. Ca piŋ. Abu. Abu. Eŋu mini ma? Ca gam ë thiik cän an kɔk ba la yï. Ca thiik gam. Abu gam raan nɔ. Yïn döŋ wek kek mïth ka ba ke lim. Të bïn ke lim mɔ̈ɔ̈th thïn kënë mony dun wën ë cɔl ŋu ŋu. Këdun wën ë cieŋ ka lɛ̈t cï puɔt piny. Yen kɔɔr ya. Abuk. Abuk ye guɔ̈k anɔm päl kurthi ke paandiɛn kë kaar ë këdäŋ. Akɔɔr ca thiëk gam. Ca moc gam. Yïn cï gam ë mama. Ah? Abuk? Ɔ, kï dɔc thök tak. Ye ba jäl wala ba thiak mony. Acan ɛn cï jɔ tam kë ya wɔ mɔk kë ya wɔ kor. Bɛ kë bɛ bï lueel aka rɛn ë, yï mɔk boyfriend kën kɔc nyandi. Ayo, dɔc lɛ̈ɛ̈r amiɔn. Dɔc lɛ̈ɛ̈r. Diɛn ë këm cuɛt amiɔn. Lɔ bɛ̈i no, ye, bara ye të wan cïn wïc gɔ̈k, wa mony kë cïn apiööc cuëëtdiɛ̈. Eh? Kënë aya lɔ ba dhil cɔl ë wuur. Ba bï lɛ̈k week, bäk döŋ keek, mïthken, bäk ke nïm muk. Arë bï tiëpdiɛ̈ ke ya tïŋ, ke la jik cï tëde. Eh? Yïn gäu raan dɔ time lɔ bï ciëk. Yïn ca pɛ̈l ɣön ë nyandï. Ku man wa käu ku cï gam arë ba luel mama ka ba thiaak. Cïn anan dun liu. A ruu rot lë kï daai ɣa. Ba lɔ tïŋ paan bï lil athïn, na ye paan man mony man cï bï jap ë cän nɔm. Na paan man mony thiindun. Mony ënë mony bï muk. Ënë mony bï na bɛ̈n kï laar bï nyï mom wek riɛm. Këdun ë bï ya cath cath, yï bɛ̈n acï lɔ bäk luɔi akɔt. Acï ya mïth kï. Ë mama, yïn ba luɔi kë piɛth, ë baba, dïk jɔ nuan lë. Yïn jɔ ku ɣääc, wɔ yiëth run riääk. Na wään kë looi Nhialic. Looi Nhialic cän ba cop. Ku bär dhaman ne ŋa piny lɔ̈th bɔɔi. Ka ku le namba cï kɔɔr mɛn nɛŋ piɔ̈u. Monydun ŋiɛc kuanden, mɛn dï ŋiɛc kuanden, ca kɔn yök. Kara ye tek wec baŋ nɔ, ku ye paanden tɔ̈ tënou, ku ye muɔny tënou. Kënë ala ku kɔɔr namba diɛ̈. Ku la ku yuk. Yöŋö ye guth, yöŋö yïn amony, yöŋö cïn ë lɛ̈k akë ye man, duɔ̈n cɔl ë piŋ man. Ba awe ka ba ya ka pɛl ke di sai ko ma. Ke yin di. Ma aca duɔ̈n nɔ ëkööl, ëla ku lël ati, sijui ŋa ca ka jam, sijui suppose bï a thiaak, ŋu, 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 ŋu. Alui a force. Oh, ye kënë, malec, suppose ba la yen wan, la. So, ë nyic? Aŋiɛc, but aka ba lɛ̈k yen. Eŋu e jam, eŋu e ka kuɔn juëc, ku aca kɔɔr ba ka lɛ̈k raan dɛ̈? Acï mor kuɛl wë man, acï mor kuɛl wë. Ayen, suppose ba lɛ̈k yen. Ba rɔt piny. Ŋic tan tɔ̈ ka kɔ̈k ba yï man. Ku ŋic, an cä käŋ cä tak looi ke ŋic ke thiai. Ayek looi amath. So mɛn dhil parɔ. Acie, ma, ba acie solution acie bï raan piɛth raan cï bɛ̈n ayer ndiɔp bï ka baai bï ke piɛth. No, këdu ya lɔn, këdu ya gam mɛn dhil, but, you know, situation da mɛn acia too hard, you know. Taban kɔc dït mɛn, kɔc dït raan do wai ben. Ŋic raan mɛn dhil. Ŋic pïïr raan tɔ̈. Ku mony kënë aca tïŋ wan mony pïth adil, adil, acuk yï lueel raan pïth. Acä röt duɔ̈n ë moor ke malë. Aŋiɛc moor acï, moor, ebe, ka kɛ dɔm nhial arëët sometime. Then you have to, cï bï guɔ cɔny, bï wën gɔk ama thɔ̈r bɛ̈n. But thing, acï rɔt wuɔ̈c, can cï muɔl en ka liu thïn. Ca tïŋ. Ku de cï guɔ apiɛth. All right? Yeah. I know, you know, I know, I piɛth. Cï rɔt guɔ piɔ̈u riak, yeah. Ke cï mur kuɛi, cï kuɛi bɛ̈i. Kɔ bï anɔ ata baba. Kɔ bï anɔ. Yeah. Akɔr ku dal, kan wo yin apiɛth. Acai gam mɛn dï. Ku ka kɔɔr bï lɔ tueŋ apiɛth.